Sani Kumar Debbarma kamo thangwi thantini kaisa kamamani. Chwng tini o kamamani thung thantini chwng tini media sarang khaijak tu tini o Sani Kumar ni nukhungo bini bihik bwsano tubui kok thungna phaidini tini kaisa borok tini bata bitor khaijak. Bata bitor khainai wngkha Chiranjit Debbarma. Bini buphang mung wngkha Robindra Debbarma. Tamni bagwi hinba chwng tini kaisa borok media wng sungbo mano tini bo political khai, bo party khai sungmano 100 bar. Abo bai to tini o jaga bo borok rok tini bo saka tamo, bo abono political party si batpari satpari samani. Tar mane o je kam khanai thanai borok Sani Kumar Debbarma kama tini mone khai chwng chwng bo nijei bo oro jurito tongo. O boni bai chwng borok chwng Chiranjit no chwng sachinaio. Chwng media ni thani 100 bar chwng ma sao. Boni bini thani chwng bini wng nai. Because khayo bono chwng wngo jawab nana mokai. Media twi chwng phaimani oro o borok bo tang ga o batpar phaltu din bagwi se phaio, batpar ni bagwi phaio hini bo sao bai hini. Party goto khai hini bo sao. Nong abo party goto si no batpar ni obo o karon si no khai hini bo sao. Goto ta. Obo ko personal na o. Hingke o bitre chwng bere chwng hamya. Behai khe chwng chini borokno chwng phiyogwi naharnani, nahar nogo nahar manna hinwi chwng oborok naimani, bo borok ma simani bo party kotor se bo naio hwnkhe, tam party, obo tam kok ni bo sao hwnkhe, Chiranjit Debbarma bo, Robindra ni bwsla. Bumung khai Chiranjit. Chiranjit, buphang wngkha Robindra. Nok tok tam nai aboni beparo. Aboni beparo tam khainani tabuk. Aboni beparo tam khe nai bibi jama khe tabuk tei tamsa. O kamamani. TPF party khaio. Chiranjit Debbarma. TPF sabo party khaio. Pathor Kanya ni. Pathor Kanya dol. Bo emni bong parani borokno chwng meeting tini thana hinwi chwng khobor rikha chwng mansormo thang phaio. নমস্কার, আমি সুশীলা দেববর্মা, আমি ককবরক রিপোর্টার হিসেবে কাজ করি আগরতলা। তো আজকে আমার বাড়ি সালেমা। আজকে আমি এসেছি এইখানে অপরেশ কর, কমলপুর, হ্যাঁ, ধলাই কমলপুর। তো আমি এখানে একটা মিসিং হয়েছে, একটা লোকের ব্যাপারে শুনলাম, তো ডাক দিয়েছে ওনারা। তো এইটা খবর নিউজ করার জন্য তো আমি এসেছিলাম, কিন্তু এখানে এসে দেখি জিতেন্দ্র নামে, ডাকনাম চিরঞ্জিত, ওরফে চিরঞ্জিত, আর বাবার নাম কি যেন, রবীন্দ্র দেববর্মা, ওনার ছেলে টিপিএফ পার্টি করে পরে শোনা গেছে, কিন্তু আমায় বাধা দিয়েছে, এমনকি আমি ওইখান থেকে পালিয়ে এসেছি। আমাকে মারপিট করার, মানে, তার উদ্দেশ্য ছিল, তো আমি এখান থেকে পালিয়ে এসেছি, সহযোগিতা নিয়েছি। এখানে যারা আছে, বাড়ির পাশে যারা আছে, ওই এলাকা থেকে যারা রয়েছেন, তাদের সহযোগিতায় আমি এখানে এখন আছি, দাঁড়িয়ে আছি। কিন্তু না হলে আমার যেন কি হতো। আমি একজন রিপোর্টার হয়ে এভাবে যে ক্যামেরা বন্ধ করে দেওয়া, হুমকি দেওয়া, তারপরে মারপিট করার উদ্দেশ্যটা আমি, ওইটা আমি সঠিক বিচার চাইব।